Кинойы хӕдзары ацыд режиссер Рафаэль Гаспарянцы ӕмӕ продюсер Туаты Тиминайы документалон киноныв «Время Бориса Галаева-йы премьерӕ. Киноныв снысан кодтой фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер Галаты Барисы номыл. Музыкӕзонӕг ӕмӕ этнограф Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд» йӕ ном бафыста сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Бирӕ хъуыстгонд кинонывтӕм ныффыста музыкӕ. Се хсӕн «Советская Осетия», «Искусство», «Рожденная в горах» ӕмӕ зынгонд «Фатима». Кинонывы видеоанонстӕ равдыстой Екатеринбург ӕмӕ Мӕскуыйы. Кинойы хӕдзары уазджытӕн бацӕттӕ кодтой равдыст, уыимӕ ма уазджыты сбуц кодта адӕмон инструментты ансамбль «Дала-фӕндыр». Равдисджытӕм кинофильм ахӕм адӕймаджы куыд Галаты Борисы тыххӕй. Уый уыдис нӕргӕ адӕймаг, уый уыдис гениалон адӕймаг. Ӕмӕ ацы фильмӕ чи бакастис, чи йӕм байхъуыстаис, уыдон бамбардзысты, цӕй диссаджы лӕг нын уыдис, мӕ цы бынтӕ нын ныууагъта, ӕмӕ сӕ хъуамӕ базонӕм.